Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada. Merhaba, bugün HP ProBook'unuzdan hard diski çıkarma ve onu harici bir disk haline dönüştürme sürecini adım adım inceleyeceğiz. İlk olarak, ihtiyacımız olan aletleri hazırlayalım. Bir Phillips tornavida, bir plastik levye ve uygun bir harici disk kutusu gerekecek. Şimdi, bilgisayarımızın alt kısmındaki vidaları sökmeye başlayalım. Vidaları çıkarırken, onları kaybetmemek için bir yere koymanız önemli. Eğer bunun çok zor olduğunu düşünüyorsanız, evden alın ve teslimat hizmeti sunduğumuzu unutmayın. Bu hizmet sayesinde, cihazınızı kapınıza kadar getirip, tamir öncesi fiyat teklifi alabilirsiniz. Vidaları çıkardıktan sonra, bilgisayarın arka panelini dikkatlice kaldırın. Burada, hard diskin yerini göreceksiniz. Hard diskin etrafında genellikle birkaç vida daha bulunur. Bu vidaları da çıkarın. Ardından, diski dikkatlice yerinden çıkarın. Eğer diski çıkarmakta zorlanıyorsanız, plastik levyeyi kullanarak nazikçe kaldırabilirsiniz. Hard diski çıkardıktan sonra, iç kısmı temizlemek iyi bir fikir olabilir. Biraz hava spreyi kullanarak tozları temizleyebilirsiniz. Şimdi, hard diski harici bir disk olarak kullanmak için uygun kutuya yerleştireceğiz. Hard diski alıp harici disk kutusunun içine yerleştirin. Kutu, genellikle diskin bağlantı noktalarına uyacak şekilde tasarlanmıştır. Disk yerleştirildikten sonra, kutunun kapağını kapatmayı unutmayın. Harici disk kutusunun bağlantı kablosunu bilgisayarınıza bağlayın. Bağlantı yapıldıktan sonra, bilgisayarınızın işletim sistemi diski otomatik olarak tanıyacaktır. Eğer diskinizi kullanırken herhangi bir sorun yaşarsanız, telefon yok, seyahat yok diyerek bize ulaşabilirsiniz. Ekip olarak profesyonel teşhis hizmeti sunuyoruz ve sorunların çözümünde yanınızdayız. Son olarak, diskinizi bilgisayarınızda görmek için, bilgisayarım veya bu bilgisayar kısmına gidin. Eğer burada diskinizi göremiyorsanız, disk yönetimi aracını kullanarak diskinizi formatlamayı veya bölümlendirmeyi deneyebilirsiniz. Unutmayın, tamir öncesi fiyat teklifi almak için bize ulaşabilirsiniz. Artık HP ProBook dizüstü bilgisayarınızdan hard diskinizi başarıyla çıkardınız ve harici disk olarak kullanmaya hazırsınız. Teşekkürler. Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada.